tali mugaka obeire ojagire koerera tali okora meremo kibara tali tabuga tibes tugura gilyo wigaransa yes bono same way muno muntako wena pressure machine ero rekora scanning muntako charira iguru yene nago tebye kuri automatic ekera ararire kora scanning ya ora se shidera somo biru then iliogolia so ime toko bwena arthritis onye chemicals injiro rochi muna chichumbi chinyinge chiraso mubere chi acid chinyinge chiraso mubere bintu birekere biraso mubere na bibiko make arthritis yabembe mono bono Nugabest kora virus kwanza yani cleanse mubere obo musafi bono imagine Macknight at your age onyuntu bwato mugako bwate myaka na around 70 ose 80 umubero eno yo tokobekana I think you are approaching 30 into munekiga twanya rubona tokolera style ye yeah wono Nugabest yetete esibyo mubero libo mugako bwate myaka 70 buchawo boli bosoke mikira bese chemicals yisoke urugo then chiasiri solu swabisa wono liyo ligo soa chiningo chasoboka umuntu liyo bwena arthritis owansa gotara buya Bone mfano nale koruna Nugabest ko bani amarere aho we are ngere nale commentera sini ni moralia Macknight yeah edi swalindire kwa boli gabu Nugabest yeko bweni lifestyle diseases enchira tomenyete enchira litokoragera enchira nero monto naletenga okoragere ndagregete kumbe ndagere no buru all right asengeje yaki chipreservative nchiro ekero kwalire ngocha chire so mubere to chia besumu yes yego konyu neriyo wali banago tegikia buso nenchira Nugabest yeko bweni nige korengana nige tekio mugongo okay yarambure mekia amanyinga asabusibwa cells chetu chia biarana ose chisera chia biarana yes automatic muntu kwanyara kwa bere chinguru nonya konyora gwekumbire igo mwaka obeire buno gwekumbira asini no atara ike miaka yo gwekumba kona ndo muntu yo konyora gutenale straight wabora nkia korete agatena straight alignment of the spine yakorete akababoronge communication igachiko bogorwa bangu isamo cyo mubere akinata kuboliga matkalinga umuntu arabwene kiratumegete chi machine chia Nugabest go sechintere cha tomenia so machine ya Nugabest kere togocha of course machine ero korara yako scanning lakini to whatever you come for about 21 days yes because overweight will depend how long kwa rwalire immune system yaona kiere gocha lakini for the first 21 days yere 3 weeks bichi wiki sato last moko nyoro muntu yo gwenire gosonyo rechinchi nene sana ekomo promising and the next few days obwenire ono ego vary how long lakini within je wiki ntanga ni wiki ya kabiri biga tutokonyoro muntu yo beire buya gose onyo rechinchi nene ekomo baseminga na endera kubwena thank you asante sana omwanchumo tegereri woigo omwanchumo ligereri we channel yetu ya Kisii FM agaratoka enderete iga tubwate Dr. Jare tukatwara Dr. Ester Nyariki kurwase nyagitali ya Nugabest karato kwanda igoro ya Nugabest nyagitali yeriga ya somo chibosongo yo konyora kurwali gwa maroire ali abereka gusumbwa senga kientambe onye boigo kubwate oburoire bwechinyigo oburoire bwa asma oroima kwabereko guchandeka chinengo cyago cyabere kigwatigwa okubuka iga kweguna orosete mambia tomaitige ntokora Nugabest na bubara okonye na okonyora chintere cya tomenium echo bakonya serigori lya inse kabisa okonyora chi machine cya tomenium echi chibwate chi machine chibwate lyogo ya tomenium twange namba by the way asuyo tete ko chaka waka chinse chiga gara twange namba eyo ndara akikabisa nyore daktari gusara akanya oroko bweni wa Dr. Ester beamana soko ngalivaga yes chinamba chaito nigo chire 0770 410 411 0770 410 411 number yendegere 0770 268 169 iro range namba ye ere 0770 410 411 yendegere 0770 268 169 all right bia sana na barali barabere bako guchinamba chinde chinamba echi agiete chinse chesiko na kigekogera chitale gukore gasi yobono twabasabira amabera namba tu abaeta abandi bagasoa gut out yes lakini chairanire amina all right bien Dr. Eric yes kira kimondago cha Nugabest ara tueleza ngakiagocha akago okay ekerago iprepare kurunka nje Nugabest ingieke ngoibanga na kero basi rahisi morali rahisi sana yes na kiyogo prepare nambe yemo
no itakire ujichina chibesa 1250 echiaki amaliogo na rochi kwa hewa ayatominium uchikoje konywera amacha nya kubwenyo mubiri echindo chakero obwenia ntunuga bento bwati consultation fee to waka na besa consultation echibuno waka 1250 ni chogo chako obwenia na kwa hewa maliogo then notakire uchine bitamba bibere because of hygiene yare bitamba kwende chimashini chichi kuchikoralira kwa share to lakini of course ogopa promising Nugabest egudumisha usafi na high class of usafi na sanitizing sanitize rima lakini tege to montora remashi kwitamba kia kwebisina ndeta bia meno madam mbwato bwoba chimashini chichirabe chigonstua bone na covid ebuna ya chaiga chimashini chigachirabe chinkong amalioga yaraba makomono nande bunambwata boruriga ankorerani ono monto kobolia anene mbia mona sokuruli bagerio magategereria igwe mashini ya Nugabest ne gento kere na gotebi na bokurara iguru kwangorota kwangorota chitoropi twagotebi na kisa chao chiarire boka ne mashini ya Nugabest echirara odiko chakero mwana omoke gutumia emiti sita pako monto mogotu onyo mwana ga gutumia emiti sita ayebono nkyo kobera Macknight incha agrando chige ya collings bosire kuruchinse mochia YouTube agotebona agendrete gutwara mwana maya Ritereka nero daktari adabona mole biyesana mangana ya Nugabest na arabwendi yabanta bange kabisa king Edwin awadana the best radio station Nugabest the best hospital asante biyesana machine iga ya Nugabest ni nyegore okay nekarongo nyegora inkabono nabo munyagitari ingosomi go munyagitari ngakingokora mbia mona soko boli ryo Macknight machine ya Nugabest ya nyene no munyagitari egasi yane no gosomi ngakyo munyagitari yo chikobwenika n'abantu bawo bonsi ngiye ko garango taino munyagitari toli ko mweresa mechando yao lakini ere bono naba ago goshugulikere karo kwararire kwa bwene mechando yao ne machine ye era osirie tokeka ekonya abantu bonsi ekonya abarwarite na abalebuya bakorere service abarwarite babweni lakini bonekera bagochali Nugabest eri testing bali chumbe begosine chirete nchugu kero kwanyore ya chirete nchugu ko bwatenchera nabo kuyaliganira umunyagitarika akonye family yonse one rasmanye gole tali erasima lakini etakeire buya lika lyo konya kwenda chinyagitari gose konya gocha no nyale ko bogolire Macknight abantu babo bonsi byo basonge gocha bosongo one ere buyamba ire buya ayo chote si shida ya onyo orore ngaki ko ya ngobwenire ya bwenire ngibwene to gokora nyiro munyagitari anya gonkorere service akonyera ni family yane yonsi bia mono kabisa by the way mwancho muligereri waigo mwancho motegereri ekara kwigure iga kabisa machine iga ya Nugabest yibwate ero seraniri lyogo lya tomenium abobo igo kunyegura ogende o irware linka waigo na antali aibika na bokurware none amate yago egente kenen kelibuna ogosomigwa nandi gwasemigwa ngakyo kunyetumeka nandi ngakyo kunye korera maintenance eliyo nyale ko konya waige konya abantu bande amagoli ye machine iga na magoli kia iga gose erabe chiba sigoro tosinyukugura kwando tebe machine ya seri golipi na utege small mati mona yoga bana igere ribu 35 lakini gentonkere kerabe ke igoro bono asafia bole gentonkeyo your health is your wealth ononya kolera rero nganga kinkogora igaga kishuari iga shuari wakesa kumaya chibeso kwatumire nyagitari echitaneti ligolirie machine alafu ni yende nero ya 105 ebeli tinto wate ngomine una ntoko sinyana mo gosinyo ero sirie ke wango muntu ndo kwensira nyari kwa 40 tukwate ebeli ya 45000 tukwate ya 56000 yetokoroke 9 tukwate single mati ya 105 tukwate double mati ya 160,000 tugatware iye computer gorokwa N4 iye kuguru 326,000 ine rengi na machine na N4 yabeire consecutive miaka 5 kutangana ensengima asobo bweni ole perfect. Alright, mwanchimo ligereri oyogokwana ne director ya Nugabest gaiga chinsemo chia basongo igomeni uno muntu nabakwegena nya director ya kwande nabo mo kuigwana ligoli
ndiri fixed yet nabo goche konyore mna kwa aseli golirie chi machine rolio East Africa ngima mbabwati goli bakoni ngao elile fixed iko mini muna bombo lakini nabo goche gali no wakana limo usina bangwa kana liyo kaliyo kwa mara nabo gwaka na kolengana buno kunyora kwa okole ogukiria oende no munyagitari uka all right munyagitari yule machine oyole machine bia sana Dr. Jared yes ngai Nugabest gotoka Nugabest ase ya magacho ase Kisii town gotoka sa magacho Orutawas yes egoroba ya kabere Orutawas no mate na agakano hospital yes negose ase bengi ya Kenya Women so no togotoka ase egoroba ya kabere bono igogocha any day yes tuligo sieka including holidays including weekends Nugabest here open amatukons want to work on Jumapili onsi all right ekero monta ikiregalia Nugabest ngoyo igo ko receive ento bwato munyagitari ondororo ase reception arora ase muna boni go maitana ne corona ya baiga mupangilio ngakio galia chiwodi nchiroro chenda roro yes to bwati wodi ase nginjo yake ekero gocha Nugabest gocha go test pale kubeka chiwodi kanga machine echinchiwa nilichigendeka yes yeah right bia sana mwanchumo ligereri woigo mwanchumo tegereri wenka yomusi eture live egaiga sensemo ya Facebook boigo tukaba live sensemo ya YouTube boigo ase radio ya 94.1 Kisii FM etore na manyagitari kurwa se nyagitari ya Nugabest yego toka egaiga somo chibo songo babwati machine chekerero echibago tumeka kurwalia boigo na bochigora naye ogende gotumeka senka yao machine chigani machine chiro seranine lyogo lya atominium elirabe buno munyagitari yogo ekarwachire inka na chirocho ento gyakabere ngeri chintetere chigachi atominium nabo gochitumeka nane ligo liria boni ligo ligiya kabisa etakote buna afya yago ne ya muhimu sana ego lindiyo lirapime afya yago kolengana na afya yago taikendonse nyoka asenyagitari ya Nugabest eyonyoro bugwenia asekerengo ekia nande kerengo kiabene chinamba chiesi imantara bachi namba chiesi yes anena basubati ngokora tole family planning kero twanya kolire yes omonisi yaito yabaterengana neti onyo muntu kabwate shita buneyo na bago chali Nugabest tomokonya twakonyira abange omuntu buno ina bakugura chintatere cyukanywira amache omonisi eparansi ebwaterani trakwanira cyo omonisi abasubati naro konyora buna agochiro chikwa enkoli the same konyara umutinyo igatare 20 umutinyo ndenchiyo umutinyo usogende ama ekwenda macha mange roche usabande bakolinya gitari abantu aba usaba subati usaba isikabo konyora usabande kwanyara babwate chingegeto yes esite iyo no monisi tarengana neti tigabache Nugabest tobakonye twakonyira abange tubwate umwana oyomo ngina anywete chintetera kibwaterani yes lakini twanyolera abana gwetani 20 Nugabest esa twagachagete kabisa abasacha chinguru che basacha yakeire yes abasacha bange chinyomba cyabo bono babwate mechando ngaki montara ruwali guchinguru cyobo sacha bwae egerachire Nugabest go se treatment iteyo nero yes biamono murali biamono sana shida ya basacha muramegocha because of three main reasons chisababu isato chinene nambe mo emechando yo mogongo ekyara muno mogongo ensemo ya inse igaiga semo chibyo weta yeboeli ekero ali emekinero ekwanda uchisemo chinso Jason yes so ekero emekili ya migirwe manyinga sinyikotara bono chimemekili ya sinyokolega asebia chinguru chiti chokea sababu ya kabiri urere wa pressure chintetere to gutumia mono chikobweni pressure chibwata side effects side effect yelingo ngoendere ya chiko affect hormones chetu mtu abagaka ono hormones itekaro mate to bate ntu hormones ya mekoro ku testosterone one kare ya very affected yerense kwanyora chinguru cha chirense urere bwesukali aborungu affect bole boroma to affect injere chinyinge sana ere ngo affect ere bonekero goje anda more na manga wa affect nguru cheto cha aso borore bweskali yes stena boko bweni borore bweskali and still bweni kuna ndoa guchinguru bole chijeje yo ndo mwakonde wensi bwate mechande yo yes it's a serious case bachira bange and ba kwa openly ona by the moment bago chinyagitari una ne chinguru cyo sachi cha keire kumbe na maruira ndabwate kumbe na maruira ndabwate so ndoje ko bweni pressure bweni sukali batayo magote bana bwate mechando gete ya bweni nana kingote bereka kwa ikirenya gitari kaba honest no munyagitari tiyo bisa ngo kumbe na bongo chinyagitari ngana pressure nkurwalia kumbe pressure igane bwate gento kiro mubera ona kyanyeretire yes that is true nego bona ubuye bwa Nugabest
teri kubweni burere buka ye kubweni pamoja na ngikialenta burere obu so kwanyora yaweni ringikialenta burere obu achi burere obu abwena na side effects yo burere obu unabona chinguru cha chirense so nabagaka bange bachire ngo basaba baka mate burere na rogota yonga ki oyatingo kwana burere mboli bwatabe kigusinga ki burere mboli bwati bubisi mboli bwanson that is true so kogocha tubonye gusumboka gari abyeka Nugabest egokonye chinguru cha uchirane Onya tali bagaka boka chinguru chikoira nanse. Onya nabasubatia networking ko basireliere. By the way. Kere network ya basire kero bwate shida yo mugongo pato. Nande gutumia malio ga itwateba. Abaro bwe networking ko sire kwanyora umongi nakari chikoni. Tali uwanja kwaye. Aya kera chiri Nugabest. Nguna no musacha kero chinguru chia chikete. Ne network nena bokonyora kumbe taliere ubuchando urwete somo no mongina nena nabokonyora nena bwate mechande iyo network ya musireri. Okay. Eyo. Lakini yago ja Nugabest kushugulikura eshita yo mugongo network yairana oba boronge molembo cha nyumba na kitoko tenge kera bantu bocha Nugabest onye ndiri okubwa mugakaje no mongina babe boyfriend ni girlfriend that is it mwana aliga okondikira kuri Geoffrey yaka awote buna nachse Nugabest amugongo yorenge tali kuimoka lakini boni gani gagutarabia sana awote buna anashukuru sana ndawote abantu bansi bagende Nugabest nanya gitali raba bweni yabona Geoffrey yaka thank you so much for a comment yago erengia kabisa. All right mangana kia iganda tutara kunera daktari Ester iguru ya Nugabest mangana tutara kunera iguru ya Nugabest maroire nara make yes ona bagaka ngonyorore bakubimba mukyobo intonyo kunereti lakini muntu bwate mechande ndo yonsi tigache Nugabest anyorobo obosomi boisaine right yes son koseme byo muntu na bwate shida konyoro mwana bwate chiarachi talikorora buya. All right bia sana gekeiga Nugabest tebwati side effect usera asali omubiri kine kyabanta bange barawo yes ngawo se manyinga kunyura manyinga gusekolentere shida so mubiri onyendiri yarenge watangati chetinguma tangatiri yase chinse more than 137 mona tanga yatangiri to saba songo yara banu wate bintu bagopima kabisa omwanchomo tegereri boigo omwanchomo ligereria senseme iga ya Facebook na YouTube gendera gotegerenka yo mugusikisi FM ekarato n'abanyagitari guru asenya gitari ya Nugabest abato kwana barobuli kuri alero iguru ya maroire embali abereka gucanda abantu ase chinsemo chiroiboro abande chinsemo cha arthritis n'ebintu binde binge Antonio let's mibiri isato by the way isto cyo kwanera iguru ya maroira yega go second gion skilura mente lakini inyoranga kovo Kisii. Hello Kisii FM boire biyangoyo. Hello Kisii FM ngoyo gwana yes kwana eboli yago sokomenda kwao. Right okora buno yo network ya Airtel boronge tigango tonyaro yondonye karoro tonyaro mungawonye karo Kisii FM. Hello na bomba igwete muna mwajagete wana okindo mwakwarira mange anya dio munwa ko kanga ninje na bwena ora nali kuburiga oga tombara iga baruire no nyambane yes oyo moga ko gendo ko kaga bungire kiboli tia maguru tali kunyara ko